Molo, ndiphilile nam. Yho, hayi phofa andiphilanga, but maqale sisebenze ngo-makeup wakho. Ndizokufaka u-makeup namhlanje. Kunini undicela? Hewu, ntombazana ndimceba awukwazi usifaka makeup wena. Wacelana nam kangaka. Anyway ke ndizokwenza u-makeup for ukulala. Senje xa ungayisusi uyiyeke ulale ngayo futhi ekuseni funa ubona uba azovuka isekhona naloo makeup ne. Anyway, uyawabona amehlo wam, story time ke kuba mandikuxelele le ndaba. Last week nini, anyway last or early this week, yho yona leyo sana kodwa last week early
endlini